Ma ei arvanud, et ma jälle Warcrafti maailma sukeldun. Aga ühel hommikul kirjutas mulle Rein, et neil kambaga hardcore käsil ja ütles, tule ka, see pole suur aja investeering. Hardcore tähendab siis, et WoW Classic versioonis on sul ainult üks elu. Kui saad surma, siis su tegelane on läinud. Ma kohe jah ei öelnud, aga Warcrafti maailm hakkas mind kutsuma. Ega siis muud midagi, kui tegin tegelase. See on Öö Elvis Küti Agalashi lugu. Mu seiklus algas metsikuid loomi lihtsalt jahtides ja päris ruttu sain ka metsakoblini käest kleidikese. Ma väga ohtu ei tunnud ja aitasin igat NPC-d, kes mu abi küsis. Üks tegelane oli mürgitatud ja ta saatis mind ämmelga jahile, kus tundsin esimest korda ohtu. Aga sain ka seal hakkama ja seatsin sammud esimese suurema küla poole, Dolanaar. Külas oli palju elve, kes õpetasid mulle kokkamist, küttimist ja ravitsemist, mis ma kõik hea meelega ära õppisin, et ikka selles sõjamaailmas ellu jääda. Dolanaarlased saatsid mind jälle hulganisti loomi jahtima ja kuukaevudesse vannitama, aga siis saadeti mind jälle koobastesse. Koopad olid täis haldjaid, kes olid viidud pimeduse teele ja ma pidin üles leidma nende liidri Melenase. Teda oli keerukas leida, kuid järsku sisenesid ka teised seiklejad, kelle järgi hüpates ma liidrini jõudsin. Teised said ta tapetud, aga ma pidin uut spaani ootama. Koos sõbralikud ruidise listjaga ründasime kurja Melenast, kes kassiks muutus. Aga lahing läks kiirelt käest ära ja see oli esimene kord, kui surmaga silmitsi seis. Õnneks veekogu koopa keskel ja õpitud tervendamisvõime päässid mu. Ja koos Celestiaga võitlesime ennast koobastest välja. Seejärel saadeti mind karukoobastesse iidsetesse kastidesse sobrama. Aga koobastes oli unne kinni jäänud ruid, kes palus mu abi talismani leidmisel karude käest. Peale pikka otsimist ma lõin käega ja jätsin ruidi järgmisi seiklaid ootama. Lõpuks kohtasin ka Reinu, kellega jahtisime karusid, harpüüasid, vetika koletisi ja meie suur eesmärk oli leida hiiglaslik ämblik. Aga järsku kukkus üks ilus kirves. Oi. See on küll Hunter Rider. Ja aga kas äksi, kuidas, mis ma tegema pean, et äksi saada kanda? Tead mingi Reineri juures käima, kes ülitas sulle vaata. Teie siin on vars, teie aga ei ole vars. Aga kuna Ironforge on kaugel, jätkasime ämmelga jahti. Siis õpetati mulle, kuidas taltsutada loomi, ning mu esimeseks kaaslaseks oli öökull Övlö. Lõpuks ajasime kamba kokku ja otsustasime seilata kaugele dvoorikute maale, Lok Modaan, et liituda inimpaladiniga. Reis oli aga pikk, kõigepealt Tarnassuse linnast hipogreifiga Aburdiini ja sealt laevaga Menethilli sadamasse. Come on. Kas ma jõuan? Mis see nüüd oli? Tõid laeval skorbuudi. Edasi tuli pikk retk läbi soo, kus liikusid väga tugevad kollid. Ma olen siin kandis tegelikult väga vähe kvestinud ja ma mäletan, et mulle vasakul on level küsimärk Kroko. Teel nägime ka oma rahvakaasast, kelle seiklus oli siin lõppenud.
ja jätkasime erilise ettevaatlikkusega. Oodake, Waterfall, rituaal. F, mis see oli? Press F va? Rituaal. Me peame võtma hetke mälestada teda. Ta oli meie kaaslase Stelv, kes oli kodust kaugel. Aga vähemalt meie mälestasime teda. Aga kuidas see oli niimoodi? Okay. Miks see tegelane hakkas istuma ja siis hüppas üles, nagu oleks istunud millegi terava otsa? Ma tahtsin squattida. Level 2 skill. Okay. Kas me ei saa jagudast ju? Arvad või? Ma võin zappida. Oh, see võibolla töötab. Vaata, ma revive beti igaks juks. Revive bet ka. Teeme selle ära jah. Mul ei ole süüa anda talle. Mul ei ole ka talle midagi. Nagu ta no, süüb vist liha või? Tõenäoliselt jah, ma võin talle kopper oret anda. Ta ei söö midagi, mis mul on. Noh, siis nii. Tavai, ma panen endale buffid peale ja hakkan... Oota. Ma säpin teda ja siis jooksen mööda. Aga yeah. Paremal on veel, nii et olge ettevaatlikud. Paremal on veel, okei. Vasakul ei ole. Vasakul ei ole. Seal üleval mäe otsas on. No, see on piisult kaugel. Ära vahi minu poole raisk. No, kas sa suudad? Siis level 20-ga raudselt failid. No siis ma... Oh, no, super. Okay, ah. No, pickpocketin käe ära siis juba. See ei kesta kaua ta vist. Okei, okei, okei. Au. Au. Oh, fetan betti. Hea töö. Oi. See on sõbralik pois. Mis on? Mis läbi ründama või? Betti ära vist või? Jaa. Mis? Bet sai surma vajada. Ah, see on, see aitab meid. Jah. Jah. Nii, mis talt saab siis? Vaatame. Me vist ei saa lootida, kui sai või? Melon juice, jah. Mina ju tegelikult no, seda. Ja tema sest kui mingi see kaart teeb enamus tämme, siis ei saa luuta. 835 manat. Jah. Nice. See on ikka siuke manapauk. Telsamari jõudes saime paladiniga kokku ja läksime kobolde nüpeldama, mille käigus saime ka endale saua. Issa, vaadake. Sau. Loilakas. Au ja mõõk või? Jah. Ma olen kandal. Järgmisena leidsime ennast vanast kaevandusest, mida nüüd kasutasid koboldid oma koduna. Lähme... Ma tulen teie poole. Insul on agro. Kõvasti agro. Tulge. Kõvasti agro. Ma saan ka agro endale mõtte. Hiilin ennast. Mida pekki nende? Mis see põletab siin juurde? Ulst on surnud kohe. Oot, kas me oleme... Nii, korras või? See oli küll väga aktuus. Ma sain kõrgelt oma hiili kätte. Kes on hiilis, ise või? Ise hiilis on ka endast. Vastu tasuks saime uue õhulise kleidi. Jõu kaks. See kleidi endale. Ma olen kleidi kantel. Kui statid sobivad, siis... Kleid on kleid. Ka minul on. Ja kleit ainus asi, mida kanda. Ja ta on vakti... Jah, ta praktiselt sama armoriga kui minu leder tuunik. Ja annab staminat ka, nii et... Jep, I'm with you. Kleit on kleit. Ja kõige lõpuks jäime kõrtsi puhkama.
Jätke kindlasti kommentaar, kui tahate Agalassi seiklusi edaspidi näha. Ärge unustage pöialdada ja näeme võrgus!